Atate ndila Mwana ndila Mzimu oyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo ndikulandireni lero tsiku la Mulungu Lachiwiri mu nyengo ino ya Lent. Lero pa 5 March chaka cha 2023. Mawu athu oyamba achokera buku la Genesis chiyambi mutu wa 12 ndime ya 1 mpaka 4a. Mawu athu achiwiri akuchokera mbuku lachiwiri la Timoteyo, kalata ya Paulo ila kwa Timoteyo mutu wa 1 ndime ya 8b mpaka 10. Ndipo utenga watu wabwino uchokera buku la Mateyo mutu wa 17 ndime ya 1 mpaka 9. Amene akutuwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ni Reverend Father David Belo kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mawu amutenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Patapita masiku 6 Yesu adatenga Petro, Yakobe ndi Yohane, m'bale wa Yakobeyo, nakwera nawo pa phiri lalitali. Anapita pamalo awokha. Tsono maonekedwe a Yesu adasinthika. Iwo akuona. Nkhope yake idawala ngati dzuwa, ndipo zovala zake zidachita kuti mbee kuyera. Nthawi yomwe ophunziraja adaona Mose ndi Eliya akulankhula naye. Petro adauza Yesu Ambuye kuti, Ambuye, ndi bwino kuti ife tili nawo pano. Ngati mukufuna ndimanga misasa 3 pano, wina wanu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Akulankhula choncho, kudadza mtambo wowala nuwaphimba. Muntambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndimankonda, ndipo ndimakondwera naye kwambiri, mudzimumvera. Ophunziraja atamva zimenezi adachita mantha kwambiri, nadzigwetsa chafufumimba. Koma Yesu adabwera nawakhuza nkunena kuti, dzuka, musachite mantha. Iwo aja ataweramuka adangoona kuti palibe munthu winanso koma Yesu yekha. Pamene ankatsika phiri lija, Yesu adawalamula kuti, zimene mwaona masomphenyazi musakauze wina aliyense mpaka Mwana wa Munthu atauka kwa akufa. Mtenga wa Ambuye. Abale okondeka, monga tinanena kale kuti lero ndi tsiku lachiwiri. La Mulungu loyamba ladutsa, lero la Mulungu lachiwiri tikulowera ulendo wa ku Pasaka. Iyi ndi nyengo imene mpingo umafuna kawiri kumayenda nafe. Miyezi yapitayo tinali mu nyengo ya Advent, ndipo anatipempha kuti konzekani. Tikukumbukira kubadwa kwa uja mwini wa mbiri ya dziko lonse lapansi, mwini wake Yesu. Titakondwerera kubadwa kwake, tsopano tawuyamba ulendo. Sana angobwera kuzacheza, anabwera pansi pano ndi cholinga, ndipo cholinga chokuti chipherezere. Tisanafike kumene tikupitako,
tikuyamba taona zimene zidachitika. Lero tikuchita chaka cha Ambuye Yesu kusandulika pa phiri, koma sanali wokha. Anatenga ophunzira ake angapo atatu ulendo, Petro, Yohane, Yakobe, kukafika pa phiri. Malo amenewa lero tiwatchule kuti malo achilimbikitso. Ambuye Yesu akulimbikitsidwa kuti mmene timachitira monga ife vanthu, kwa iwo anthu amene amakonda za boxing, kuti pamene munthu wakonzekera kuti akukakumana ndi katakwenzake ku dziko lina, amayenera kuti pamene akunyamuka ulendo kukalowa mu ring auzidwe kuti usadandaula mwawina kale. Kaya ndi timu ya mpira ikupita kukasewera, yachita zina zonse, sapano akulowa, muzaona kuti makocha akugwirana nawo manja ndi kuwauza kuti tiye. Komanso akafika mu groundimo, akhale opa Mulungu, akhale osaopa Mulungu, muzapeza agwirana kuchita pemphero, kudziwa kuti zimene tikuchita apasi pali mphamvu ina yofunika kwambiri, popanda iyeyo ifeyo sitiwina. Inawonso amachita chimodzimodzi, ndizimatengera kuti kodi anakonzekera bwanji. Komanso Mulungu ali ndi mphamvu yotha kusintha nyengo. Ophunzira Ambuye Yesu amene adapatsidwa mwayi wapadera ngati umenewu, sanangopatsidwa mwayi umene udala yayi. Panali zambiri zimene iwo mtsogolomo azayenera kuchita kukumana nazo, koma tizawakumbutse zimene adaona pa phiri paja. Petro anali ndi mphatso ya utsogoleri, ndipo iye amadziwa kuti ngakhale pakati pawo asanauzidwe kuti ndiwe Thanthwe, ngakhale iwo amakomana alipo yena amene amadzimva kuti kapena ine, ayi Ambuye Yesu adangomuwuza kuti iwe pamayeso ndapereka lero wayankha iwezi sizinachokere kwa anthu. Ndipo iye tsiku limene lipaphiri pa anayamba kulankhula yekha, ndimanga misasa itatu. Sadanene kuti timanga, ayi ndimanga misasa itatu. Ina amati hayi mwina amafulumira kulankhula, hayi ngati kunali kulankhula kwabwino pagulu kuti zinthu zakometsetsa ndipo iwe walankhula, koma chimene ukulankhula iwechi chikusonyeza kukondwa kwako. Ndimanga misasa itatu, tizikhalapo mpano, kuti izizi zabwinozi tisazisiye, tibwererenso konkuja, bwanji tizikhalapo mpano. Akuti zitatero akumvanso mawu. Mtambo uja kuwala kutachitika, ndi kunabwera kantambo kena, andi sana tekutipasa zonse monga zidalili. Koma mukamva kuti Ambuye Yesu anafika ndi kuwatinkha, ndiye kuti iwo pamene panafikidwa apa sanali monga mene analili. Anali ngati anthu okomoka, anali anthu amene anali ngati ali kukadziko kena, adakali mu malo amene kunali kovuta, chifukwa iwo anali muzimenezo. Chifukwa cheche Petro amanena kuti timange misasa athu tisazachokepo. Atawazutsa ndi pamene kuyang'ana akuona kuti Mose uja palibe, Eliya uja palibe. Inu ndi ine tikudziwa kuti Petro, nthawi ya Petro ni nthawi ya Mose ndi Eliya ndi nthawi zosiyana kwambiri. Andi zinali zosavuta kuti kungoona Petro nkudziwa kuti uyo ndi Eliya uyo.
uyu ni Mose uyu. Chimene chingati kutipatsa ife chitunzi chakuti pamaso pa Mulungu tikaona zodabwitsa. Kuti ngati Apetulo anatha kungoona ndikuti uyoyo sana kumane naye, ndipo tisayiwale kuti nthawi ya nzathu kusunga zithunzi kudali kovuta, koma ndi chaulere cha Mulungu anatha kudziwa kuti uyu ni Mose, uyu ndi Eliya, amakambirana zawo, koma mwachidule nchoti anasindika. Ndipo kunabwera liwu, confirmation, kutsimikiza. Liwu lochokera kwa Atate, uyu ni mwana wanga wokondeka, mumumvere iye. Petro anazindikira kuti malo ano paterera pano lero. Mapemphero aliwonse anayenera kumatitengera pa nyengo ngati zimenezo zokuti munthu ukapita ukakapemphera 1, anthu amene amakonzekera pemphero limeneli alikonzekera bwino, kaya ndi akwaya, kaya ndi wowerenga, kaya ndi wolalika, kaya ndi wopereka nsembe ya misayo, kuti onsewa atakonzekera pempheroli linayenera kumatifikitsa kuti ife tikafika potuluka mchali chimo, kaya ndi potuluka muzikitimo, ndikumata kuona kuti koma lero ndapemphera. Lero uthenga umanenedwa uja sunali wakuti koma unali wanga. Zimamvetsa chisoni kuti anthu akaona kulandira uthenga kandi masiku ano kuti tiyerekeze ndi ulaliki ndi kuchitawo, kuutumiza, ena akuutenga ndi antumizira uyo, antumizira uyo. No, sitikunena kuti ndikulakwa kutumizira, kumakhala kunena kuti mugawane nawo zimene ndalandirazi. Koma kweni cholinga choti tilankhuleni Ambuye chikufuna kunena kuti ineyo ngati ineyo ndikufuna chakudya cha moyo wanga wa uzimu chikhale Bible. Ndikufuna ineyo ndikamayenda, ineyo ndikamakhala, sindifuna kuwalandira mawu a Mulungu monga timewe werengera newspaper. Ayi, sikuti lero news zapa akuti chani pa TV. Ayi, koma kuti kuwalandira mawuwo ndikuzimitsa kandi wireless kandi program ija, iwe ndikukhala pansi ndikuyamba kuwasinka. Nchifukwa chakuti nakuti tiyankhuleni, speak to us, Ambuye mutilankhule. Ndipo ino Mulungu mukalankhula, ineyo zindisinthe ine. Sikuti ndiauze awo kuti asinthe. Ayi, sikuti tamvani zimene awa amalalika kaya mambo akuti anandipeza chifukwa analalika analalika mawuwo anati. No, muperekere umboni kuti ine ndinali wakuba, nditamva uthenga wa bambo akuti tsiku lakuti, ndipo nthawi imene ndimamva uthenga umenewu ndinali ndikukonzeka kuti ndikabe, sindinapite kukaba. Ndinachita kuona mtima mwanga kuti ayi mawuwa ndiyanga. Ndinali nditayambana ndi banja langa, ndipo ndimafuna kuti nalero nyumba muno muchitika zosachitika. Koma nditamva mawu, ndinamva mtima mwanga kutsutsika kuti ayi nthawi yomweyo kaya umafuna ukatenge chingwe uzimangirira, kaya umafuna umenye mwana wekankonera kuti ayi. Mawu a Mulungu amafuna kuti ife tikamamva mkati mwakemo tizimva sound yochokera kwa mwini wace akutilankhula. Uyu ndiye mwana wanga wokondeka, mumumvere iye. Palibe chinthu chokomesesa pa moyo wa munthu posati kutumikira iye amene anatilenga. Maudindo wonse apa ziko lapansi, kaya ndi chani, name it, palibe udindo umene ungati kuposa udindo wokuti inuyo mumantumikira Mulungu.
Mulungu akakutengerani malo ena, ndifuna kuda kuti Mulungu wakupasani exposure, wakutengerani kuti muone izi kapena mumve izi. Akuchita zonsezi chifukwa akuyang'ana zimene inu muyenera kuzachita patsogolo. Ndikanakonda kunena pang'ono mawu awa kuti chimene iweyo uli uzichilola kuti kafungo kake kazimveka. Kuti iweyo ndi pastor, iweyo ndi mneneri, kaya ndi prophet, kaya ndiwe share, anthu azita kuona mwa iwe chinthu china chapadera. Mulungu sindenena kuti uziyamba kulankhula ngati ka Mulungu kusintha toni kuti anthu koma mkati mwa iweyo chimene ule nacho mkati mwako muzionekera kafungo kuti Mulungu amachita nawe kanthu. Andi kafungo kamene kakakamba kutulukira sumachita manyazi kuti anthu adziwe chimene iwe uli. Pamene kucheza ndi anzathu kwasanduka chipinjo, kusamba kukoma kukhala pagulu kucheza ndi ena, ziwani kuti pali chida chimene mwa iwe chayamba kulankhula, ndipo chimenecho chikukutengera kumalo oyipa. Chifukwa chake ena amene amakhala atataya mtima kawiri muzapeza kuti safuna kukhala pagulu, andi zotsatira zake muzamva kuti achotsa moyo wawo. Chifukwa chani? Pamene mukukhala pagulu, Mulungu anatilenga chocho kuti mkati mwakukambira nkhani ndi kumaseka amene aja ndi mankhwala paokha. Abale ndi alongo, lero limene li Lachiwiri mu kalendala yathu paiti kulowera ku Pasaka, ndi nyengo imene amatilola kukonza milandu. Kukonza milandu ndiye kuti inu amene simunamange maukwati, mukukhala mwabereka bana andi mumtima mwanu simukumva kuwawa kwina kulikonse. Anthu akamakamangisa ukwati kubwera kuzasupira, mumtima mwanu osamva kusirira kuti koma nanenso ndikanakondwera ukwati wanga utamangidwa. Ziwani kuti china chake sichili bwino. Kubwera kuchalichi sumalandira, anthu akukalandira, iwe mumtima mulizi osamvaso china chake chikugwedeza koma ngona ngati zili bwino, ndiye kuti china sichili bwino mwa iwe. Unayenera kusirira kuti nanenso kadayenera kumakalandira nawo ukaristi yawo. Ambuye Yesu atasandulika pa phiri paja anawauza kuti musakanene kwina kulikonse kufikira ikazafika nthawi yakwana. Inu ndi ine palibenso kudikira, aliyense payekha m'nyumba mwanu tikhale alaliki. Mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen.